So, das war der Kleiderständer. Was ist los? Nix, Mann, geh zu. Trottel. Ja, du geh. Für meinen Geschmack ein bissel zu aufmerksam. Bruder, geh zu. Er sollte mich normalerweise nicht sehen. Freund der Nacht, wie schaut's denn aus da? Tür zu. Es zirkt. Ja, schön. Der nimmt mir die Vorfahrt. Kein Respekt vor einem Offizier. Wir müssen. Na scheiße, schön, wo ich bin. Ich Depp. Ich muss da vorne nochmal. Da irgendwas von Bedeutung? Nee, oder? Bei der, da links. Da kommt allerdings der nächste Dackel. Oh, Scheiße. Geht der weg? Eine heikle Angelegenheit. Hey, die Damen, wie schaut's denn aus? So ganz allein da drin? Also die Butz da. Sag mal, was hast du für einen Besen? Wo spricht der da? Noch mehr Damen? Soldaten? Und da los. Verstehe. Nur saufen, hat er gesagt. Die Dame? Da geht nix. Ja, pass auf, der da drüben. Der Boris Poljakow. Oder kann ich gleich beschleichen? Was sagt er dazu? Muss ich da um mich? Das Problem ist grad, da ist der Rudi drin und ein zweiter. Das heißt, man müsste alle zwei ausknipsen. Da treibt noch einer. Der bleibt da hinten, oder wie? Pass auf, gesperrt hab ich. Können wir scheitern. Jetzt steht der Depp vor der Dischi. Oh Gott, der is weg. Schlechter Zeitpunkt. Freunde, kurz und schmerzlos. So mach ich das. Hey, das hier. Haben da wir Raritäten? Pass auf, der gute Mo. Leg den mal auf d'Seiten. Leg das, das is doch gut. Das is ein Knast, Bruder. Passt, oder? Steht mir genauso. So, dann sitz ich da. Aber war das gut schön? Erfüllt hab ich's trotzdem net. Mir wurscht. Aber bin ich denn in dem Zimmer? Erste Etage, also ich bin oben. Oh Gott, ich Depp. Muss oben schie, Erdgeschoss. Hätt ich gemeint, ich war schon im Erdgeschoss. Weil ich bin ja vom Keller raufgekrochen. Na gut, hilft nix. Freunde, Marsch nach unten. Ja, mit was dafür? Mit Mickey. Die Dame, bin zurück. Neue Uniform. Gefällt dir jetzt besser? Aa net, oder? Sie putzt trotzdem lieber. So, jetzt dreht sich. Pass auf, wir müssen nach unten. Moment, do park ich. Bis er vorbei is. Oh. Vielleicht ein bissel schlecht, oder? Seid ihr grad bei der Brotzeit, oder wie? Bei der bissel Kette geben. Ja, pass auf. Erdgeschoss. Sagt aber aa keiner, gell? Und da spricht er, entweder is er da oder da hinten. Und da hinten, der hat in den Keller geh. Der Keller, Gefängnis, aha. Wie lauf ich denn? Ja, da hinten oder da rein? Also, da unten wird besser, oder? Hätt ich gesagt. Jetzt bitte um. Da is ja ziemlich freie Bahn, oder? Wobei, wo geht denn da hin? Das is das Gefängnis, nicht, oder? Wo spricht der? Den müssen wir ein bissel abwarten. Sonst macht er wieder zum Problem. Die Schnellsten sind sie nicht. Die Herrschaften von der SS. Grad die Dümmsten. So, Freunde, wie schaut denn aus da drinnen? Oh, wieder, ha? Scheiße! Ja, der kennt mich. Toll. So, da sind wir wunderbar gescheitert. Und gespeichert hab ich auch nicht, gell? Selbstverständlich nicht. Mann, ein Profi wie ich, der speichert nicht. Der hat das gar nicht nötig. Ja, ich sag mal, ich muss da hinten ein bissel aufräumen. Mit den Bleispritzen. Pass auf, da gespeichert. Wie schaut's denn aus? Kommt da eine Nummer? Ja, das is nicht, oder? Was machst du da? Hat der einen gepfiffen, oder wie? Raus, du Depp. Pass auf, du Hund, du, geh weg da. Komm, wir gehen mit rein. Ins Hinterzimmer. Hey, doch gemütlich. Hey. Nach dem Abendrot der Tod. Pass auf, da draußen sind drei Mann, oder? Die zwei Grünen und der Hauptmann. Nein, der ist weg. Jetzt kommt er. Mich du da erinnert. Bleib zu. Da die Song. Kommt her. Nervös oder wie? Ja und? Mach zu. Dann kannt ich vernaschen. Vernasch un umgelegt. Ich hab da noch grad gekommen. Pass auf, guter Mo. Gepackt hab ich ihn. Jetzt, wenn ich mich umziehe, ist dann besser, oder bleibt es gleich? Wie schaut denn aus, hat er was? Irgendwas Brauchbares? Ah, nicht, oder? Jetzt, wenn ich den anderen Depp reinkriegen tät. Aber wenn ich pfeif, dann kommen alle. Kommt er? Nee, oder? Du Depp. Hört der schlecht? Bis was hört er? Hört er nix mehr. Pass auf, er liegt schon da, schön. Zum Besteigen bereit. Pass auf, Kumpel. Da her. Dei Eck. Wirst sehen. Und der Herr Hauptmann, tu mit dem umlegen. War der Plan. Das war der Boris. Hier, du draußt. Bei der gespeichert hab ich. Legen um. Na gut, eingeschlafen. Kann passieren, gell? Die Zutrittsgenehmigung, aha. Die wollt er haben. Aber da sitzt er gar nicht so gut. Ich glaub, da hinten sitzt er ein bissel besser. Ja, Hauptmann, was sagst denn? Magst da liegen? Oder lieber bei ihm? Wobei, kriegt er eigentlich Eck. Haben wir Viere. Pass auf, Genehmigung hab ich. Ja, und jetzt? Finden und befreien. Freunde, geht runter, mir wurscht. Ab in den Keller. Aber jeder Depp. Ja, Mann, geh mal rein da. Oder soll ich jetzt immer pfeifen? Scheiße, der hat nicht geschossen, die dumme Sau. Ja, der mir sagt, hat der Abzug geklemmt. Ein bissel. Kann passieren, gell? Bei den deutschen Waffen. Also, mir her, jetzt is schlecht. Un dir, Murra. Moister, geh do. Do rin gib die Kugeln. Gib mi schun, tschü. Trottel. Einer do. Ja, Mann, war was? Ich glaab, der hat di verschluckt an der Kugel. Pass auf, was hat der? Granate? Brauch ich. Glaab ich zumindest. Pass auf. Den häng ich do ni, an den Kleiderständer. Der hängt bestimmt gut. Bumm, freie Bahn. Wie schaut's aus? Mit die Genehmigung sehen? Hier, Nick. Aber Gefängnis. Geht in die Nervi. Un do geht's wieder durch. Pass auf, Mann. Sie hängen do rum. Aber Freunde, gibt do nix zu bewachen, oder wie? Kann do jeder ein- und ausmarschieren, wie er mag. Freunde, der Keller. Also gemütlich is do net, schun wie's do ausschaut. Mir könnten ruhig mal e bissel renovieren. Sagt mal, Kameraden, habt ihr den Boris gesehen? Den dät ich suchen. Ich sollte vielleicht die Richtung gehen. Mal geschickter. Im Dauerlauf. Was ist los? Ja, jetzt aber. Kamerad, möcht ich Papiere sehen? Nein? Darf ich eintreten? Ohne Trouble? Passt schon. Aha, so schaut das aus da unten. Wie schaut in der Zelle aus? Etwas gewöhnungsbedürftig, oder? Dät ich sagen. Aber gewöhnen kannst ja an alles. Papiere? Nicht, oder? Hauptsache stramm stehen. Vielleicht der da. Der Eingang ist verboten. Warum? Der bescheuert, oder wie? So, Papiere. Oder passt schon, oder? Abgestempelt, rein damit. Malte Boris, wo hast denn der? Hauptmann, wie schaut's da drin? Geht dir gut? Haben die da unten en guten Service? Im Untergeschoss befinden, das weiß ich schon. Aber derft einfach rausmarschieren, ohne dass es auffallt. Ja, Herr Hauptmann. Schaut aber schlecht aus. Vielleicht ist der Service doch nicht so gut. Betäuben. Und dann? Ja, pass auf, da muss ich hinter. Wenn es unmöglich ist, dann muss ich ihn umbringen. So, mein Kumpel. Konnt nicht laufen. Folgen Sie mir. Und dann? Jetzt, wenn die den sehen, flippen die aus. Halt! Okay. Toll. Den guten Mann auszuschaffen, wie mach ich das? Da müssen die in die erste Etage. Also, Herr Hauptmann, ich mag Ihnen sagen, ich leg die um. Der einfache Weg. Wie hätten Se's denn gern? In den Arsch oder in den Kopf? Konnt entscheiden, oder? Entscheid ich. Wer das? Die Burg verlassen. Passt schon. Was ist das? Guter Mann, war nix. Der Hauptmann schloft. Für alle Zeiten. Mag ich behaupten, den krieg ich da nie aus de Schule. Sind ja überall Wachposten. Die müssen ja fast alle umlegen. Dann kommt er nie vorbei. Gas geben. Was ist da los? Da hab ich den ganzen Hähnerhaufen aufgeschreckt. Bumm, lass mich raus da. Der fix. Das sind Nazis, hä? Er qualmt da. Nix zum tun, oder wie? So, wir tigern jetzt wieder in die erste Etage. Und sausen raus. Mein Job ist erledigt. Was ist los? Die erste Etage. Da zumindest nix. Alles verräumt. Pass auf, da vorne ist wieder die Treppen. Da muss ich rauf. Was ist das? Kumpel, war nix. Weiter marschieren. Erdgeschoss. Wo bin ich jetzt? Ich bin doch im ersten Stock, oder? Hätt ich gesagt. Sollt grad mal im Arsch gehen. Zur guten Verdauung. Erste Etage, sag ich doch. Die Damen, die Herren, bin zurück. Stell mich kurz mal unter. Karl-Heinz. Etwas Beeilung. Bin pünktlich heimgekommen. Oh, Freunde, ihr kennt mich doch. Lass mich da aussi. Aber steht da, ne? Dort, mein ich. Das is gut, wie schaut's aus? Net ausgegangen? Niki. Hier doch. Kann ich die net erkennen, oder wie? Da dürfte allerdings noch dort unten stehen. Du, schau aus, geht einmal. Zur Abwechslung. Was ist los? Gehorsam! Scheiße. So, das war schon mal nix, aber jetzt weiß ich, wie ich's machen muss. Wir legen erst den herausgenommen. Pass auf. Vier Kugeln. Für jeden zwei, wenn's sein muss. Trau dich. Dort gehen wir. Scheiße. Scheiße. War die Granate zur Verdauung. Das heißt, in einem Zug. Ja, den vor der Tür. Und dann gleich eben. Bumm, war gut. Donnerwetter! Der war nicht so gut. Do rennt er. Jetzt rennt er nimmer. Dieser Depp. Pass auf, do steht's. Haben do gebetet, oder wie? Könnt weiter beten, die Toten. Aus do.